Tuni Pathian thu ngaithate haw zosia leh kochuam mipite haw zosia a mal mal in chibai ka bûk zo pua himaleh, tuni hin i Lalpa Jesu Khrista pian champha ahi ziakin a leng tak un Christmas chibai ka hung bawl ahi. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2-na, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2-na, châng 11 a kipat a hin 15 tiang, saupi a sim thei ahile le, 11 a kipat in 15 tiang sim leng ka nuam a. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2-na, châng 11 a kipat in 15 tiang sim ing ka. Nang uh â dingin tuni hin David khawpi ah hukdampa a hung piang tai, Lalpa Messia chu. Chuleh zia hi nang uh â dingin teptena hi'n a, nausen puan ah kituam, gan an kuang ah kisial chu va mu'n lau, a ti. Chuleh thakhat in vansawlchâk kiang ah chun van mite a hung un, Pathian pâkna la a hun sau a. Chungnung pen ah Pathian chu lopi tak in um hen la, lei chung ah doisak ma ma mihingte kiang hin chamna um ta hen, a ti ua. Vansawlchâkte chu van lam ah chia mang kit phat un, belam chingte chun, Tu'hin Bethlehem lam in va chia hitiu in, Lalpa'n ei hung hil chu va en hitiu, a kiti ua. Belampute kiang ah vansawlchâk in a va thugenna leh van mite la sakna ahi. A thu i sim thâk uh chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Pauchapna nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kei uh Khristiante haw'n ka la ngâk la ma ma uh leh kum sin ah ka la kithanoppi ma ma ziang sek uh Christmas ti a ka la lop sek uh December 25, kum 2022 â ding ah lei puitung kit ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Khawvel ah hin mihingte haw pil kisa in, mi hetlote haw he kisa in, Bible in Christmas a um puai, Christmas mat chu a dik puai a ti ua. Ahiloleh Christmas chu September tha ding ahi ti in a chuam chuamte, thil chuam chuamte a hung gen u. Ka lungthim ngaituanateu sukmang, sukbuai gua in pan a lau ti ka he ua. Himaleh, Pa Pathian, tuni hi ziate haw chu ka buaipi guat uh ahi pua, lei hepina ziak ah la chapa chang khat neisun khawvel ah kei uh â dingin la hung sawl ahi ti ka hetchian ziak ua, zia nikhua ding chu ti a ka la lopnau nikhua ahi. Zia hun leh zia phatteu haw hi ka lungthim ngaituanateu nangma'n thu nei a, thil dang thil chuam chuam a subuai theite haw pat in nangma'n ei venbit piak dingin nangma khut in ka hun kikolsak uh ahi. Nangma thu thiangtho sim tha leh gen dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatu ding mite haw lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ei bang tak ah hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. La kochuamte'n he leu la tite bep cha gendok thei ding nang in ei panpi intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Christmas thupi in le tak hin i zik ua, châng 14-na hi ahi i zik uh hi. I thupi ding ua chun, lei chung ah doisak ma ma mihingte kiang in chamna um ta hen, ti hi ding ahi. Hilele, a doisak ma ma ti hi gen hitin, a kit lam leh i chamna thu chu i gen man leh i gen thei dan dan in Pathian thu in gen to dingin kisa hitin. Tuni a i thupi ding uh hi, ahiloleh tukum ah i kum thupi, Christmas thupi i koi uh hi, dan a khan ka gen ta, van mite la sakna kipat ah kiladok ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian hin a thilsiamte haw zosia hi itlo nei dingin ginchâk a um pua. Pathian in a thilsiam zosia it ding ahi. Ahinla, van mite la sakna i vak simnau ah chun, chungnung pen ah Pathian chu lopi tak in um hen la, lei chung ah doisak ma ma mihingte kiang in chamna um ta hen, a ti ua, a ti i vak simna khel khel ua hin, Pathian in a doisak ma mate i hiu. Mihingte haw hi Pathian in a doisak ma ma, a thilsiamte lak ah leh a doisak diakte chu i hiu ti mu thei in a um a, a lopi ma ma zing ahi. Vangpha ma ma zing i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Christmas ahi ziakin Mari ginumnate, Joseph ginumnate ahiloleh haksa tak mai ah Bethlehem lam ah min khum ding ah chianateu haw gen thei a tam a. Dan a khan le khanglaite'n la a hung sa a, i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah a hung pianna ding ah chun in a chang zo pua, khualbûk a chang zo pua. Min khumna hun a tun tak leh in tin ah chun malzin a nei a, zia bep chu hilo in a bawl thei deu ti ti ve. Hina nei deute â ding khualbûk a hoi bik deu bang a um a, ahiloleh mi nautangte haw chu mite in in a zin tung mai u. Zia na chun le mi nautangte ziang lak ah chule pang phalo in, zin tunna ding, in tunna ding mu lo in a la um ahi ti i mu ua, i he ua, dan a khan le la'n a sa ua. Tuni tiang tiang ah hin i vâkvaisak tâk lo ding uh ahi. I Lalpa Jesu Khrista a hungna ziak, a hungna mission pen kha tuni tiang hi aman cross in sêm bukim ta. Himaleh le, eihaw'n vâkvaisakna lai, hawlvêlsakna lai hi khâk ding kha lau um ma ma ahi. Ni khat ni khan le devotional message khan a hung kizik ah i sim ding uh ka taksang a. Tuni'n zani tâk ah thugentu'n le a la gen ta. I Lalpa Jesu Khrista hi biakin sung bep ah piansak ding hilo, lengkhawmna mun bep ah piansak ding hilo, an nêkkhawmna mun bep ah piansak ding hilo, i lunggil ua i piansak ding uh ahi, a ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Bangti piansak di? Dan ah khanglaite'n le la a sau, i lunggil mun neucha hile le ot leu hin, zia chu ama lungawi ding, eima le kipâkna bukim ding ahi tin la'n a hung sau. Zia chu bangti ot di? La ngaituanate kha, ziate hi bei hen la, zia bep chu ngai, Jesu Khrista bep ngaitua ziang tang ka ti lechin le um thei diak lo di, bang law di? Bang i law ding uh ahi di? Bangti vâkvaisak lo, bangti a mission chu i sukpitinsak ding uh ahi diam? Bangti leh i lungthim ua chu Jesu Khrista chu i piansak ding uh ahi diam? Suapite haw, hapi ngaitua, hapi va bawl ah, ei leh ei kieng bawl ah, thil hithei ahi pua. I lungthim un Pathian doisak ma ma ka hi. Jesu Khrista kei â ding ah, dan ah i upa'n a gen zo ta, i gitlonate haw zosia pawmang ding ah, gawtmun i chiana ding gitlona Eden thân kotkhâk sung ah hun salvâk a ti kha, Eden huan ah kipat ah mihingte la kikhen ta pen gawmkhawm kit ding ah a hungna kha, aw, kei â ding ah hung ahi, kei ei tanpa ahi, la ti hi chun nang ah piang ahi, nang ah mun la ot ahi. Jesu, tuni hin ka lunggil uh bawng in ah hung piangthak kit in, nang ka kumtuang lal ding un ti kha nang a hung hi ding ahi. Zia chu ahilo a, nang in nang lamkai ah bang hem khat la bawl ziak ah hung ding ah la gel ahileh, hung ngai ngai pua'n tin, mun le awng ngai ngai lo ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A bang chu hitaleh, tuni'n a doisak ma ma mihingte a ti kha ahi. Mi vangpha tak i hi ua. Mihingte doisakna mai i chan leh le bawn an nuam kisa maw. Mihingte doisakna mai i chan leh le bawn nuam kisa, kipâk ah. A bawl thei deute ahiloleh a bawl theilo pen ah i gelte'n le doisakna lamkai ei ngat ua leh nuam i sau hilo maw. Mihing po po in ei doisak ei leh kipâk a chu la. A mak dan chu mihingte hi maw, a nei pen, a hau pen, a pil pen kiti khu le doisakna lam la ngat nak ahi chun kipâk ding ahi. La dêk bawl ah, la lang bawl ahileh kipâk pua'n tin, nang le la lungawi pua'n tin, nang le kipâk lo ding la hi. Ahinla, la doisak ahi chun la lungthim nuam intin, ama le kipâk ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun tuni'n Pathian ah kipat a doisakna ma ma chang i hiu ti hi i hetmil lo ding ahi. Tuni'n i Lalpa Jesu Khrista khawvel a hung pian hi mihiamte a doisak ma mate â ding ah thilpiak, Jesus Christ is a gift ahi chu. Jesu Khrista chu thilpiak ah Pathian in ei uh â ding ah ei piak ahi. Ei uh â ding ah ei piak ban ah a doisak ma ma mihingte a ti, mihingte ka ti leh ei uh ka ti kha midang piak da inla, kei ei kipia ahi. Kei a doisak ma ma chu kei ka hi ti thei leu hin mi vangpha hi ding i hiu ahi. Pathian doisakna ma ma ka chan nikhua ahi ti kha geldok thei leu hin ka nuam ahi. Christmas le kum tampipi i mang tau a, hun bangzat zat hem i mang tau a, tuni a khua hi thei tiang in chu kum 4 kum 5 a tawm pen a kum 10, kum 7 tiang mangte haw'n le he ma ma ta'n, tam sa ma ma tai tin. Ngaitua i tiu. Bangzat a la mang ta ziang leu hile tu zingkal ah i het ding uh ka doi chu, Pathian doisakna ka channa nikhua ahi ti hi geldok in kipom thei leu hin mi vangpha hi ding i hiu ahi. Tuni hi Pathian doisakna la channa nikhua ahi, ka channa nikhua ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Tepte hitiu. Pathian doisakna ka channa hun, ka channa nikhua ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. I gen tâksa gual ah chun, zia doisakna chang chu kei ka hi ti kha le kihetmil lo ding ahi. A leh, zia Pathian in ei doisak ma ma hi bang ahi diam? Pathian in a doisak ma ma chu bang ahi diam? Ei doisak ma ma chu bang ahi diam i ti ahileh thil dang ahi pua, i Lalpa Jesu Khrista thuthung thak hung siam ding ah ei piak hi ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ka gen zo ta, a va pianna munte, a pian dante, saklam mipilte haw'n a va ve danteu haw, belampute kiang a vansawlchâk va kilâk dante haw le gen ding a tam hi. Hilele zia lam chu tu zingkal in ka gen ka pua. A doisakna i channau kha vêl a vêl in he thak leu hin ka nuam ahi. I Lalpa Jesu Khrista hi thuthung thak, thuthung i ti tak leh Pathian tawh mihingte kikâl ah thuthung. Thuthung lui ah pen kha mihingte'n bawl theilo, zui theilo, ama tawh kithua thei talo, a thupiak zui thei talo i hi nung un, ama'n a chapa chang khat neisun a hung sawl a, a chapa chang khat nei ah chun thuthung thak a hung siam a, zia thuthung thak ah chu ama tawh kithua khawm kit theina dingin ei hung sawlpiak ahi ti a vêl a vêl in ka gen nuam ah, i het ding un le ka doi ma ma ziang ahi. Thuthung thak siam dingin ei hung sawlpiak ahi. A leh thuthung lui ah chu bang ahi, thuthung thak ah chu bang maw ama'n a hung siampiak chu? Gen ding tampi a um a, tamlo cha vak gen ding hile hin, thuthung lui ah chun, sêm un, bawl un, hing inlau, sêm un, mu unlau, la chutiu leh malsawm in um inlau, la chutiu leh hânsia law ding la hiu, dong ding la hiu tite haw i Bible in thuthung a la um ahi. A diak in Israelte khang thu ka en leu chun maw, tuni ka thupiak gual ah la um ua leh malsawmna, ka thupiakte zui lo ah pathian dangte la ho ua hi chun hânsia, zia hânsia chuleh a chateu sa nung awnna dingin hânsia a la lawkhum ahi ti i mu ahi. Israelte khang thu in thuthung zui leh zuilote haw umchan chu mu chian in a um ma ma zing a, ziate lak ah chun le zuilo, a zui sâng uh a zuilonau ah gawtna a tuak ding uh tampi tak mai a la um zon lai ahi ti i mu ahi. Ziak ah chun tu zingkal hun ah hin i Lalpa Jesu Khrista chu thuthung thak siam ding ah nang leh kei, Pathian thupiak, Pathian doidan tung zo talote haw Pathian doidan i tun kit theina ding un Pathian in thuthung thak siam dingin i Lalpa Jesu Khrista ei hung sawlpiak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia bep chu hilo in Bible châng in mun chuam chuam in a kigen a, Isai bung 55 châng 6na ah chun, Mubai lam a um lai in Lalpa chu hawl unla, a nai lai hin ko un, a ti. Thuthung lui ah chu, Isai ka simna chu, mubai lam a um lai Lalpa chu khoi tak ah hawl di, bangti hawl di? Lalpa chu bangti ko ah, a aw chu bangti het di? A la ngaitua i tiu, ngaitua kham a ting hi maw. Ngaitua kham a ting hi. Zia ban ah chun Isai bung 60na châng 1na kha sim kit leu chun bang a kigen e? Isai bung 60na châng 1na ah chun, hung kipan inla hung vâk in, la vâkna a hung tung ta'n, Lalpa lopina chun a hun salvâk ta ngal a, a ti. Hung kipan inla hung vâk in, a vâk ding ah kote i hiu chu bangti va vâk di? Pathian doidan hi theina neilote haw chu bangti va vâk ta di? Ziate haw hi thuthung thak Pathian in a ngêk, a demand, ei un bat ah i nei uh maw. Ei un i bat uh chu ziate haw chu ahi. Mihingte haw'n i bawl thei khat cha le um pua, i bawl zaw ding khat cha le um lo ahi. Ziaziak ah chun i Lalpa Jesu Khrista thuthung thak ah hin Pathian doisakna chu mihing ama doidan tung zo lote kiang ah chun a doisakna chu a hung tung ta ahi. Zia doisakna chu ama un, ei un i bawl zaw tâk lo, i bawl thei tâk lo pen chu thuthung thak ah hin ging in, hing inla, a ti tai chu. Hung sêmdok un, zia chu hung bawl un, zia chun hung um un, hung vâk un, a ti ta pua. Ging in, hing inla, a ti tai chu. Thuthung lui ah chu sêm un, bawl un, hing inlau, la hin theina ding un bawl un ti, mihingte'n a bawl thei um lo. Ziak ah chun thuthung thak, i Lalpa Jesu Khrista, Pathian doisak ma ma mihingte, a doisak ma ma mihingte i hinau chu i Lalpa Jesu Khrista ah hin a hung sêm bukim, a hung bawl ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ka gen zo ta, thuthung thak ah hin sim leu chin, Rom bung 1na châng 7na khun le a gen pai ziang a vak sim leng. Rom bung 1na châng 7 ahiloleh châng 17 khat zawk zawk hintin. Rom bung 1na châng 17na zawk ahi. Rom bung 1na châng 17 ah chun, zia chun Pathian dikna chu ginna kipat in ginna ma ah tâklat in a hung um tai. Midik chu ginna'n hing in a, ti zik gual ah khan, midik chu ginna'n hing in a, a hung ti tai chu. Sêm un, bawl un hitalo a, ginna'n hing in a. Bang maw i gin ding uh chu? I Lalpa Jesu Khrista dan leh gen chian sêm itin, Galatia bung 3na châng 11 ah khun le a kigen a. Hung sim ing ka, Galatia bung 3na châng 11 ah khun, ahi'n Pathian mitmu in kuama dan ah thiamchang a um puau hi, ti a kilang zing hi, a ti chu. Dan ah chun kuama cha thiamchang zo talo i hi ziak ah chun, hepina ginna ziak ah chun, châng 12 ah chun, himaleh dan chu ginna kinga ahi pua, a le lam ah chun dan gual ahi pa ziate ah chun hing in a, ti ahi zawi, a hung ti to nalai sim to leu chun a gen pek a, ginna ah, dan zui ziak hi zalo a. Hebrai bung 10na châng 38 lam sim leu chin leh a la gen ahi. Chuleh, dan ah khan ka gen ta, Isai bung 55 châng 6na khan, a nai lai hin Lalpa chu, mubai lam um lai in Lalpa chu hawl unla, a nai lai hin ko un, a ti thuthung lui ah thupiak ahi. Pathian hi eihaw migilote haw mu ding gual ahi pua. Miphate haw'n le i mit ua hi mu thei ding gual hilo ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun aman a chapa in ei hung hawl ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Pathian in a chapa chang khat neisun in ei hung hawl ahi ti i Bible in le a kigen ahi. Mangthaite hawl ah hukdam dingin i Lalpa Jesu Khrista chu a hung ahi a kiti ahi. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 19na châng 10na khu i sim ahileh a kigen a. bung 19 châng 10na ah chun sim leng, mangthaite hawl ah hukdam dingin mihing chapa hi hung him ahi, a ti. Tuni i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah a hung pian Christmas i ti ua i la lop sek uh hi bang ziak ah i lop uh hem, bang hi ding ama chu hung ahi em i ti ahileh, mangthaite hawl ah hukdam dingin. Eihaw Pathian ah kipat mangthai ta, Pathian kiang lam kile kit thei talo, belam gual ah vâk mang i ti kha maw i Bible in. Belam chu a pute kiang lam ah kile kit thei talo, a pute'n a va hawldawk lo ua leh mangthai mai ding, gamsate'n a nêk mai ding, zia gual ah chu Pathian ah kipat mangte i la hi a. Pathian ah kipat mangthaite haw, Setan in ei matchâk a, kumkhawtawng gehen meidil ah a nai a sai ti a um ding ahi lai un, a chapa chang khat neisun Pa Pathian in ei hung sawlpiak a, ama chun ei hung hawldok ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ei un i hawl ua i mu ding uh ahi pua, aman ei hawl a i kimusak ding uh ahi. Bangti kimusak ding? Ei hawlna a chapa, a thu ah i sim thâkte, i genteu, la i sakteu i ginchâk ding uh ahi. Zia chu hinna, kumtuang hinna ahi. Dan a khan hun kot hawngtu'n le a gen ta. Mi tam tak maite haw, tuni chan a hin kum 2000 phial chia ta ah, kum 2000 lam chia ta i Lalpa Jesu Khrista'n sêm bukim ta ahi vang ah mang nalai. Pathian in a hawl ah kimusak lo nalai. Gingcha nuam lo nalai ka tina ahi, kimusak nuam lo ka ti chu. Ka kimusak nuam ma ma hi, ei mu thei pua, ken la ka mu thei pua ti um khan lau lam chun ha gen da ing ka. I Lalpa Jesu Khrista ei tatna thuthung thak a hung siam Pathian thu ah i gitlo ngaidamna thu taksang nuam lo nalai mi tampi um ahi. Advent Christmas ah khan Bible châng competition haw khan i gen uh, piting lam deute haw'n i la gen uh. Johan bung 3na kha le i la gen uh. Chuleh Johan lekhathot pakhatna bung 3na châng 5 kipat châng 8 chan haw kha le i la gen uh. Setan nasep subei ding ah, Setan nasep subei ding ah i Lalpa Jesu Khrista hung ahi ti a gen a. Setan nasep chu bang? Eden huan ah Pathian tawh mihingte nuam tak ah kipawl thei zing sek pen kha gitlona a va tun a, mihingte a va thêm a. Zia gitlona ziak ah chun Pathian tawh mihingte kikhen ta, kigawmkhawm kit thei talo a um pen kha, kigawmkhawm kit theina dingin zia Setan nasep subei ding ah chun i Lalpa Jesu Khrista hung ahi ti Johan lekhathot pakhatna bung 3na châng 5 châng 8 haw khan a kizik a, competition in le i la gen tau ahi. La'n le i sa a, bang ahi a châng chu le ka vak he suak pua. Eden thân kotkhâk sung a hun salvâk ti la i sak uh kha maw. Eden ah kikhen ta pen kha ei gopkhawm kitna, gitlona thim ah um ta pen kha Jesu Khrista'n hung salvâk kit ahi dan a genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Chuleh Isai bung 60na châng 1na ka simna khan, hung vâk ta'n, ti in vâk dingin eihaw kha light, maw, shine ti kha a la kigen a, eima lam in a um pua. Ahinla mi khenkhatte haw chun Thuthung Thak ah, Chanchinpha Mathai ziak bung 5na châng 17 haw khu pansan in, zia hin le kizik hi la a ti ua. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 5na châng 17 ah chun hitin a kizik a, Hi tak ahi, a Bible châng hin ka pe khial kha. Châng 16na chun, zia gual ma chun la vâk uh chu mite mitmu in vâk ta hen, tichun la thilhiphatteu chu mu'n van ah la Pau chu chawihoi thei in a, a ti. La vâk uh chu mite mitmu in vâk ta hen, a ti khu la i vâk diu ahi, a ti chu. Suapite haw, zia i vâk ding uh chu bang ahi dem i ti leh, i Lalpa Jesu Khrista ahi. I Lalpa Jesu Khrista nei tate i hi ziak un, mite haw'n Lalpa Jesu Khrista chu eimau ah kipat a mu ding a genna ahi. La vâk uh chu a ti chu, la vâk chu Jesu Khrista ahi ding ahi. Mite mitmu in vâk hen. Nangma chu Khrista nature, Jesu Khrista hindan kha hung kilat ding ahi ti a genna ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ziak a chun tu zingkâl hun ah hin i Lalpa Jesu Khrista, Pathian ei doisak ma ma ei piak, thuthung thak hung siam, zia chu ei â ding ah Pa kiang i tun theinau, zia chu ama nasep, ama ah i kingak ngamnau, ama i ginnau kha hinna, kumtuang hinna neina. Zia kumtuang hinna neina chun, neite chun Khrista hinkhua kha i hinnau i kilatsak ding uh a genna ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. I Bible in a la gen a, thim nuai a chute chun vâk lopi tak a hon mu tai, a ti. I Lalpa Jesu Khrista chun vâk lopi tak hung tun ta ahi dante haw le i Bible in i mu ahi. Pathian in a doisak, ei doisakna a chapa in ei hung hawl a, ei hawlna ah a nasepte haw i taksan uh ahi chun, eima a piang, eima lungthim mun awt, zia vâk chu eima hung kilang ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia ding ah chun, ei uh ei hawl ding ah chun a chapa chu khawvel in a hung sawl ahi. Ti hin gen leng i hethiam diam uh, a lo leh khenkhat in i hekhial zing diam la ka he pua. Khawvel mihingte Pathian hawl ah mute vangam kai ding a um pua. Pathian in a hawl ah a mute vangam kai ding ahiu. Ti le hin i hethiam diam uh? I hethiam uh e? Khawvel mihingte Pathian hawl ah mute vangam kai ding a um pua. Pathian in a hawl ah a mute vangam kai ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khawvel mite'n Pathian a hawl u, a mu zo pua a, a hat thei ding pen in khut tampipi nei in, luchang tampipi nei in le a siam uh khu la maw. Khawvel mite'n a hawl tak ua leh, i hawl tak ua leh, ahi, Pathian dik tak kha mu theilo, he theilo. Ahinla Pathian in a chapa chang khat neisun a tuni a ei hawlna ah maw, kei ei hawl ding ah hung ahi, kei ei tan ding ah hung ahi ti la hetchian a la pom ahi chun, ama hung hawl mu la hi, vangam tung ding la hi tina ahi. Zia chu i hetmil lo ding un ka doi ma ma zing ahi. La'n i sa sek ua, Hepina lamdang ngainat um ti la i sakna uh khun, a châng nina hem ah khun, mangthaisa mu in ka um tai, ka mitthim a vâk tai, ti chu. Mangthaisa i hi ua, mu in ka um tai, aman ei mu ta, mu in ka um tai, ka mitthim a vâk tai, a ti kha maw. Sapau ah khun, I once was lost, but now I'm found. Maw, a mangte kha mu kit ah um i hi ua. Mitthim, khawvâk helo, ama vâk ah chun mitvâkna neite i hiu ahi. Tunin a doisak ma ma chu kei ka hi. Keima'n ka hawl lai ah ka mu theilo, ka het theilo chu aman a chapa ei hung hawldok ta, ei tan ka hi la ti leh, aman a hung mu la hi, vangam kai ding la hi, tina hi mai. Mangthaisa mu in ka um tai, ka mitthim a vâk tai, bangzat i um diam u le, ei lak ah hin. Maw, i chu poimaw ma ma zing ahi. Hung gen zomna lai leng, thuthung lui tawh hung compare tona lai leng, thuthung lui hun lai ah chun mi khat a gitlo ahileh a pu gitlona ziak ah chun belam a hem, kêlcha a hem, tha in a um sek a. Thuthung thak i Lalpa Jesu Khrista'n ei hung puak piak ah chun bang a hui em i ti le, eima a pute gitlona ziak ah chun belam tha in a um ta pua, belamte haw gitlona ziak ah chun belam pu pha chu tha in a um ta ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A kikhiatna ma ma chu le chu i kit ahi. Jesu'n, kei belam pu pha ka hi, a ti kha la maw. Belamte chu eihaw i hi ua, belam gual ah vâk mangte chu eihaw i hi ua, ei hawl dingin ama a hung a, aman eihaw thasâng in gitlo man cross in bukim tak in a pia ahi ti i hetmil lo ding ahi. Dan khan ka gen zo tai. Belam vâk mangte haw chu a pute'n a va hawldaw lo ua ahileh amau khawhetna kile kit theilote ahiu ahi. Ziak ah chun eimau khawhetna ah Pathian kiang lam kile kit ah Pathian kiang tung thei dingte hilo i hiu ti Pathian in a he chian a. A thupiakte zui theilo i hiu ti a he. Aw, huti la hi ve. Hitichun um mai tau in, thuthung thak ah chun maw, hitichun um mai tau in, ging mai tau in, keima'n ka sêm tai, keima sêm hi ging mai tau in ti chun hing un ei ti nuam zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista liangvai tak mai a pian ma kipat ah liangvai tak mai a pian nung ah le genthei haksatna tam tak mai a chipite, a insung mite nangawn in le gingcha lo a, haksa tak mai a thok to khu kua â ding ahi em? Kei â ding ahi. Thuthung lui hun lai hin maw, i et ahileh, pha tak cha i et ahileh, mihingte tinlona ngen chang mu dingin a um ahi. Mihingte tinlona ngen chang mu dingin a um ahi. Khat va gen leng, Pawtdawna Thu bung 17na lam khu i sim ahileh, châng 8 a kipat ah châng 16 lam khu sim leu chin bang kizik em? Israelte tawh Amalekte kidona mu dingin a um a. Mosi in a khut a zâk lai sia, Israelte'n a gâlteu a zo ua. Mosi chu mihing ahi, a khut a zâk zo ta pua. A hung khai thâk ahileh, a mêlmateu'n a zo. Zia chun hotute haw chun, Joshuate haw, Hur, a lawite haw chun Mosi khut chu a doppi tau a. Zia chun a zo zel u. Amau chu le mihing ahi ziak un hung zoi ding ahi, hung zo lo ding ahi, ding zo lo, a chutna ding leh a daw piak ui kha. Ka gen nuam chu, mihingte tinlona ngen chang, i zaw lo ngen chang uh ahi ti ka gen nopna ahi. Aron tawh Hur chun Mosi khut chu a dop piak u maw. Aron tawh Hur chule mihing ahiu chu la, amau chule hung chawl intin uh. Zia tak chuleh gual lel ding hi zel mai ahi a um dan chu. Ahinla, tuni i het ding uh ka doi chu, tuni a hung piang i Lalpa Jesu Khrista i lop uh hin, ban kham kit talo dingin Setan gâl chu cross in a zâk ta. Aw, ama chu a ban zoi talo dingin, kumtuang â dingin cross in a ban a zâk ta. Nang leh kei ei tan ahi. Sual chitin zawna ban chu i Lalpa Jesu Khrista'n a zâk ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. Good Friday message bangsa thim in la tin uh, tuni ka thugen hi. Christmas ah Good Friday message a gen ziang ei ti ki unla, poimaw ka sa bêk se tak maw. Christmas chule Pathian jâl in sawtpi tam veipi leh i mang ta. Gen to zel ding hi, zing lam chan le gen ding hi, hotute hung gen to zel intin uh. Kei story dan deu Pathian thugen haw le ka thiam pua, hotute'n ei genpiak intin uh. Ka kinep dan in, a hung pian dante, Joseph tawh a jam mang danteu haw, gen ding tampi um hi. Hilele, ken ka gen nuam pen chu, a hung na ziak pen kha, a hung na ziak pen kha i het chian uh, i lungmuan ding uh ka doi bêk se ta, zia lam chu ka hung gen ahi zaw hi. Mihingte tinlona zosia kha a he chian ta, a mu chian ta. Ziaziak ah chun i tit theina ding uh a dang a um ta pua. A chapa chang khat neisun ei hung sawl piak a, a chapa chang khat neisun chun kumtuang â dingin, eihaw â dingin a sêm bukim hita ahi. A sual chitin zawna dingin ama chun kumtuang dai dingin a ban a zâk ta ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia ding ah chun Pathian in a chapa chang khat neisun ei piak ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. Tuni'n Christmas ahi. Khenkhatte chun i hethiam lo mai thei hilele, Christmas hin bang hilele, bangtik ni hilele, i gitlo ngaidamna ding i Lalpa Jesu Khrista hung aman kumtuang a ding ei chai piak ahi dante i het a, Setan nasepte subei ahi dante haw i het a, a la i sakteu haw i ngaitua det det uh ahi chun, kumtuang hinna i nei theina ding uh chu a kikhel ahiloleh a hun hilo ti um lo ahi. Hun kipâk um in ka ngaitha, hukdamna ni in ka panpi hi. Tu hi hun kipâk um chu ahi'n, ngai te mu, tu hi hukdamna ni chu ahi ti kha ei u â dingin hi zing zing ahi. Korinth nina bung 6-na maw, zia kha ei u â ding hi zing zing ahi. Kikhelsak puai teu, bang ziak a zia hapi hung gen gen zing ka hi em i ti leh, ni khat ni thiltung kha ka ngaitua hile maw, ka lungthim a sukha bêk set a, zia lam hi ka hung gen ahi. Ni khat ni thiltung ka ti chu le he zing uh e. A college min uh kha ken ka vak hemil kha, bang Thamban College a kiti em khat kha maw, i he sau sau chu la maw le. Zia incident, zia Tor a chiate incident kha, thil tuak kha, accident tuak kha ka ngaitua hi ka lungthim chu. Tuni'n, tuni i ti thei uh hi Pathian hepina ziak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun tuni i ti thei pet uh chun Christmas i lop zing lai ah chun Pathian in a doisak ma ma chu kei ka hi ti i kihet ding ka doi ahi. Zia i doisakna chapa ei piak chu bang ding ei piak a hem? I bawl theilo zosia, ama kiang i tun theilona ding zosia ei sep bukim piak a, Jesu Khrista jal ah chun Pa kiang tung thei ka hi ti i het ding uh ka doi a. I leng uh bangtik hun a le ama kiang tung thei i hi ding chu ka doi pen, ka tup pen chu ahi ti a vêl in ka hung gen kit nuam ahi. Tuni i thupiu chu, lei chung ah doisak ma ma mihingte kiang in chamna um ta hen ti hi ahi. A doisak ma ma ti chu ahi i gen uh chu. Zia doisak ma ma hi mihingte hi kua hi em i ti hileh, kua hem khat kha hilo in, nang la hi, kei ka hi ti i kihetmil lo ding ahi. Kei ka hi, tukum Christmas in Pathian doisak ma ma chu kei ka hi ti kitepte leu hile mi lawting kihi mai thei hi. A dang ah kha, a doisak ma ma mihingte kiti mi zosia hi tin ei kichang kha ngai bêk lo intin maw, tukum chu mi zosia hi dan la kei ka hi ti kitepte leu hin mi vangpha, Christmas mang lawting kihi ding ka taksang ahi. Pathian in ei doisak ma mana chu bang ahi dem i ti hileh thil dang ahi pua. Thuthung lui hun lai ah Pathian in a ngêk, i bat uh, i sukpitin theilo zosia chapa Jesu in ei sep butin piak ta. Zia chu taksang ah, zia chu gingcha i hing theina ding uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu Pathian ei doisak pen chu zia chu ahi. Pathian in a demand, ei un i bat uh, i sepdaw theilo zosia a chapa Jesu Khrista in a hung sêm bukim a, zia ginchâkna, zia taksanna ah chu hing ah ama kiang um thei i hiu ti i het uh kha Pathian in ei doisak pen chu ahi. Zia chu i nei uh, eima va vâk Lalpa Jesu Khrista kha mite mu ah kilat ding, zia chule ei doisak ahi. Pathian âng ah i tinlonau zosia ei supiting dingin Jesu hi khawvel ah hin a hung piang ahi ti hi i het uh lungmuanna i nei theina ding un a thu i genteu chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, i chan chun gen ing ke, ka kipâk e.